Mejuah-juah man banta kerina perpulungen. I bas berngi enda kita erbahan perpulungen jabu-jabu, i ja sebagai palas Kata Dibata si jadi bahan perenungenta, ibuat ibasken surat kirimen Rasul Paulus, e me i bas Epesus bindu 2 ayat 8 seh 10. Sekali nari enda me sebagai dasar man banta si jadi bahan perenungenta i bas berngi enda. Sebagai bahan tema erpalasken Kata Dibata enda, e me ngerencanaken ras ndahiken, khususna i bas ngelitken ras ngerawat inventaris gereja. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, genduari kita memang sangana situasi pandemi, khususna virus corona 19. Jadi, perpulungenta secara langsung kita bertemu bagi biasana, enda lenga banci erdalan. Tapi amin bage gia, maka perpulungenta tetap nge enda sibahan, tapi ilakoken secara jarak jauh. Salah sada e me i bas berngi enda kita erbahan perpulungen jabu-jabu. Kami serayanndu nehken kesimpulen man bandu kerina ngawan-ngawan i perpulungen, arahken rekaman video enda isehken man banta kerina. Bage pe enggo itetapken ibasken perpulungen jabu-jabunta, maka ibahan ka nge pertemuan PJJ secara Zoom si ilakoken setiap wari Selasa inakan jam 8. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, perpulungen Epesus enda salah sada perpulungen si ilayani Rasul Paulus. Seteh maka Rasul Paulus mereken surat pengelayasi man perpulungen i Epesus, aminna gia Rasul Paulus ia nehken pengelayasi enda sangana ia i bas penjara nge. Jadi kepeken i bas meritaken Berita Si Meriah, aminna gia Paulus i bas penjara enda la menjadi kendala, la menjadi masalah, tapi tetap banci isehken pelayanan. Seteh maka Epesus enda adi senina ibasken tata letak, maka Epesus enda sada kota perdagangan si terletak i daerah Turki si genduari. Enda me gambaran secara umum kerna wilayah Epesus enda. Jadi Rasul Paulus ia tetap atena, tetap ia nehken pengelayasi, ntah tetap nehken pelayanan guna mpeteguhi kiniteken perpulungen, ngawan-ngawan i perpulungen si lit i bas Epesus. Epesus 2 ayat 8 seh 10, si merupaken sada bagin daripada surat pengelayasi enda, maka ibasken Epesus 2 ayat 8 seh 10 enda, banci sinen, i jenda isehken Rasul Paulus, ipersingeti Rasul Paulus, bahwa keselamaten tah pe keterkelinen si enggo nialoken ngawan-ngawan i perpulungen. Ijelasken Rasul Paulus, enda labo erkite-kiteken gegeh, erkite-kiteken pendahin i bas sekalak-sekalak i bas ngawan perpulungen. Tapi enda kerina e me erkite-kiteken perkuah, erkite-kiteken lias ate Dibata nandangi ngawan-ngawani perpulungen. I bas ia erkiniteken man Jesus Kristus. Jadi jenda banci sitarik kesimpulen bahwasana kerina keselamaten, kerina kinijuah-juahen si ialoken kalak si enggo erkiniteken, enda kerinana labo erkite-kiteken kebayaken, kekuatan, kekuasaan. Labo erkite-kiteken kebeluhen, kepandaian, kepintaren i bas kerina jelma si enggo erkiniteken man Tuhan Yesus, tapi enda kerina e me kap ibasken lias ras perkuah ate Tuhan. Jadi situhuna, i bas kalak si enggo erkiniteken nandangi Tuhan Yesus, la lit sada pe sekalak jelma si banci i bas kegeluhenna tinggi diri. La banci i bas sekalak jelma, la lit, ntah pe la lit si banci iandalken bahwa keselamaten si enggo ialoken e, e me kap erkite-kiteken kiniganjangen ukurna. E maka i bas kerina kalak Kristen, seri kerina i adepen-adepen Tuhan Jesus. La lit banci si banci mempertinggi dirina, sebab kerina si nialoken kita erkiteken lias ras perkuah ate Tuhan. Enda me si ipersingeti Rasul Paulus. Terdauhen ibasken pengogenta enda teridah, ikataken Rasul Paulus, maka kita enda kepeken kerina tinepa Dibata erkite-kiteken kersinisaranta ras Yesus Kristus. Jadi banci sinin i je bahwa dirita enda sendiri genduari sekalak si enggo erkiniteken, labo kita empuna. Tapi empuna e me kap Dibata erpalasken kiniseranta ras Yesus. Enda harus menjadi sada landasen, harus menjadi sada pedoman man banta. Maka i bas kegeluhenta enda kita labo erate-ate. Sebab labo kita empuna. Tapi kita e me kap Dibata empuna si menciptaken kita. E maka sura-sura Dibata arah kiniseranta ras Yesus, e me kap melakoken pendahin-pendahin si ngena ate Tuhan. Ngelakoken tugas-tugas pelayanan i bas kegeluhenta si sentudu ras peraten Tuhan. Ngelakoken tugas-tugas pekerjaan kita, apakah kita sebagai seorang pengusaha, sebagai seorang pedagang, sebagai seorang petani, apakah kita sebagai seorang abdi negara, sebagai pegawai negeri, TNI, Polri, ras erbage-bage profesi kerinana, enda pemere Dibata, janah Dibata menginginken sidahiken alu serius ras alu mehuli. Janah arah kai si isingetken Rasul Paulus enda, bahwa Dibata kepeken enggo ngerencanaken dahin-dahin si ilakoken i bas kegeluhenta i bas doni enda guna kesejahteraan bersama. Guna banci kita hidup secara sosial, baik sosial budaya, sosial ekonomi, sosial keamanan, kerinana. Lit kerina unsur-unsur pendahin, tapi komponen-komponen dahin si ibereken Dibata man banta, silakoken alu mehuli. Kaitanna gundari rasken temata i bas berngi enda, e maka pendahin kerna ngelitken rasken ngerawat tah pe memelihara kerna barang-barang inventaris. Barang-barang inventaris si lit i bas gerejanta. Jadi subuk kerna perencananna, perencanaan pengadaanna, kenca bage penggunaanna, kenca bage pemeliharaanna, gelah enda banci kerina ipakeken i bas pelayanan i tengah-tengah gerejanta melalui barang-barang inventaris. Kai kin barang-barang inventaris? Banci singetken kami jenda secara umum bahwa barang-barang inventaris e mekap kerina barang-barang tah pe aset si nimiliki salah sada lembaga atau perorangan, baik barang bergerak, bage pe barang-barang yang tidak bergerak, si igunaken guna memenuhi kebutuhan, guna memenuhi kesejahteraan si makekenca secara baik, secara bertanggung jawab, gelah enda banci igunaken secara berkelanjutan ras sesuai dengan umur ekonomis si lit i bas barang-barang e. Jadi kepeken enda, barang-barang inventaris, baik yang bergerak maupun tidak bergerak, si lit i bas gerejanta, enda kerina guna menopang dahin-dahin kegerejaan si ilakoken oleh gereja. Unsur-unsur gereja si lit i tengah-tengah gerejanta, e maka kerina kita selaku ngawan-ngawan perpulungen, kerina kita organisasi-organisasi sesuai rasken gerejanta, enda kerina barang-barang ndai ilakoken guna banci alu mehuli. Contohna, barang-barang gerejanta gundari, adi senina i tengah-tengah gerejanta melala barang-barang inventaris. Subuk ibasken gedung gerejanta, baik gedung KKR, barang-barang si lit ibasken gerejanta, mulai kin ia barang-barang bangku-bangku, alat-alat elektronik si lit, barang-barang ibas kerina mimbar, ibas kerina barang-barang musik, ibas kerina barang-barang guna mendukung administrasi. Ya, guna kita punya perpustakaan, barang-barang administrasi si lit, komputer, ras alat-alat kerina. Enda kerina adalah barang-barang si inventaris si lit i tengah-tengah gerejanta, ras enda merupakan pengadaan barang enda kerina adalah kerina itopang melalui dana si nipepulung arah kerina ngawan-ngawan perpulungen. Jadi enda harus kita lakukan, harus kita pelihara, harus kita gunakan sesuai dengan fungsina, ras harus kita kelola dengan pelihara dengan baik. Jadi ula kari sempat ka, misalna, bangku-bangku as gerejanta ndarat ku altar halaman. Bage pe kursi-kursi mungkin igunaken pada waktu itu, tapi la ulihken kenca dung igunaken, la nari iulihken ku bas inganna. Ini berarti salah satu contoh kecil bahwa pengelolaan barang e tidak pada tempatnya, kurang bertanggung jawab. Nah, jadi barang-barang inventaris enda kerina harus dipelihara, harus ditempatken. La banci sembarangen tempat ia itempatken. Tapi ditempatken sesuai dengan si enggo irencanaken, ras enda kerina teradministrasi dengan baik. Teradministrasi dengan baik. Barang-barang si lanai terpake nari, si kondisi dan kondisi berat yang tidak bisa dipergunakan, enda harus, misalnya harus dimusnahken. Misalnya, adi banci kin lenga igayaken, banci, atau memang la nari banci gunaken. Maka guna si e harus ka ilakukan pengadaan. Pengadaan barang e. Jadi dengan pengadaan barang e berdasarkan data si enggo lit i bas lapangan. Jadi bagenda me kita ngawan-ngawan di perpulungen pe tentu enda kerinana ikut bertanggung jawab guna banci Menopang baik, guna banci menopang baik karena pengadaan, pemeliharaan dan penggunaannya dengan baik bas kerina ngawan perpulungen. Bage ka pe tentuna enda sari nge ras barang-barang inventarisasi si lit bas rumah tangganta. Si lit bas rumah tangganta, barang-barang inventarisasi kerina, mulai dari dapur sampai kepada teras-teras bagian rumah kerina. Ya. Kita ma bertanggung jawab i bas si e. Keleng ateta. Bagi kami si bahan, keleng ateta nandangi barang-barang inventaris gerejanta. Jadi senina ras turang, enda kerina dahin-dahin guna kelancaran i bas pelayanan-pelayanan si lakuken, baik i bas pelayanan kerna persekutuan, diakonia, baik pe kerna marturia. Banci enda kerina igunaken dengan baik. Marilah enda sisadari bersama merupakan dahin si ngena ate Tuhan yang perlu kita lakukan bersama. Alu bage maka kinirsadan, kebersamaan antara ngawan perpulungen ras tindak lanjut i bas pengelolaan inventaris gereja si nilakuken i tengah-tengah gerejanta, arah BP Runggun, bage pe arahken kerina unsur-unsur organisasi si lit i bas gerejanta, kerina bersatu padu guna banci tetap memelihara dengan baik kerina barang-barang gereja enda. Malahan adi banci kita tingkatkan kualitasna sehingga pelayanan kualitas pe banci lebih baik. Enda me si banci isehken kami i bas berngi enda. Mari dage dengan penuh kesadaran tetap kita ndahiken dahinta sekalak-sekalak alu mehuli, termasuk pe i bas dahin-dahin gereja, e maka i bas mengelola, memelihara, dan memanfaatkan barang-barang inventaris gereja. Sebab e ngena ate Tuhan. Sebab e kerina adalah guna kebadian Tuhan arah kerina dahin-dahin si ilakuken kita. Bagenda me isehken kami, Tuhan si masu-masu arah kata Dibata si isehken i bas berngi enda. Bagenda me kesimpulen si banci isehken kami man banta kerina, mejuah-juah, Tuhan memberkati. Amin.